Espero que estén muy bien. Gracias por asistir una vez más a este podcast donde hablamos sobre literatura y temas de actualidad. Y esta vez quiero compartirles no una reseña, no una crítica como se pueden escuchar las demás sobre diversos libros, sobre diversos temas en otros episodios acá del podcast de Alfa Beta Gamma, sino que solo quiero compartirles ahora unos cuantos poemas de un libro muy poco conocido. Por supuesto, les voy a hablar, como ya vieron en el título, ya saben de qué va este podcast, este audio, y tiene que ver con un libro de JJ Benítez. Hoy les voy a leer unos cuantos poemas de su libro A solas con la mar, publicado en 1997, pero que fue escrito en 1983. Como sabrán, al año siguiente, 1984, marcó un hito para el escritor navarro, ya que fue la publicación en aquel año del primer volumen de Caballo de Troya. Así que en este libro de A solas con la mar, casi desconocido por el mundo, de hecho, solo conocido por los verdaderos fanáticos de JJ Benítez. Y digo verdaderos porque quien sea fanático, quien sea apasionado del escritor navarro, pues tendrá toda la colección en su biblioteca. Y entre ellos, por supuesto, este, el único libro de poesía. Y hay otra variante en esta escritura de él, en su bibliografía, ya que, además de los caballos de Troya, como se verá, que apunta siempre a la figura de Jesús, dialoga al respecto y critica en torno a ello. Además de este tema, además de este ámbito, tiene su literatura, siempre tiende a lo desconocido, a la ufología, a lo paranormal. Pero en este caso no es así. En este caso tenemos, en su libro A solas con la mar, tenemos un magistral resumen poético de las vivencias de Benítez en el verano del 83, en la ciudad donde radica, en la ciudad de Barbate. En esa época experimentó un cambio profundo en su vida. Y se verá entre los poemas cuál es ese cambio, cuál es esa línea. En las páginas de A solas con la mar, Benítez desnuda su corazón y nos revela los secretos de su sentir y de sus vivencias más íntimas. Contrario a sus demás libros, donde se muestra optimista, donde se muestra alegre, donde se muestra con una sonrisa y llama al lector a lo mismo, a siempre estar alegre, sobre todo en la figura de Jesús, llama a la imitación de él, a ser alegre, a ser optimista, a ser fuerte. En su libro este, en sus poemas de A solas con la mar, se verá una carencia de optimismo. El lector podrá sentir la nostalgia, el dolor, la tristeza, la pesadumbre, una carga pesada. Pero no por ello los poemas dejan de ser bellos. Así que vamos a pasar a dar lectura. Por supuesto, los poemas que voy a leer no son todo el libro, sino que son los que más me gustaron. El libro está comprendido por 138 páginas, pero no todos son poemas, sino que también contiene 59 ilustraciones de Diego Gadir. No, primero quiero leerles la introducción. La introducción del propio autor, firmada por él en aquel verano del 83, para que comprendan de lo que el lector va a encontrar en este libro suyo de poemas. Él mismo lo describe y dice qué se debe esperar, qué contiene. Así que la introducción dice así: en la vida de todos los hombres y mujeres hay momentos de desolación. Yo también conozco el desaliento. Un día, en mi niñez,
descubrí la mar. Y a ella, ahora, he acudido con mi pesada carga de tristeza. Ella ha sido mi confidente. En ella he vaciado mi angustia. A solas con la mar es un intento de confesión, quizá mi último refugio, quizá un diálogo conmigo mismo. Ojalá otros seres humanos, víctimas como yo de las mil caras de las tinieblas interiores, encuentren consuelo y ayuda en este lamento. A solas con la mar es el reflejo de otro hombre, atormentado por la búsqueda de la verdad. J.J. Benítez, verano de 1983. Ahora pasaré a dar lectura a los poemas que más me gustaron y espero que les guste. Y si no, bueno, es un llamamiento por eso, para que aquellos que se interesen en J.J. Benítez, pero que no conocen esta parte poética de él, esta parte de la poesía que él también ha escrito, una parte importante, importante incluso porque es el único libro y casi desconocido. Es por ello, para que se acerquen a esa lectura de sus poemas, para que conozcan a ese Benítez que ha sufrido, que se ha sentido nostálgico, incluso sobre todo ahora en estas fechas, en esta época, en este contexto de lo que acaba de pasar en su vida, que por supuesto, bueno, no lo voy a mencionar, pero para aquellos que sepan, pues, es un momento difícil y por eso me remitió a esos poemas. Así que vamos a empezar con el primer poema, que se llama Soledad. Soledad oscura, tan negra que hasta el amor se pierde en ella. Hoy, asomado a mí mismo, he visto su cara. La soledad emerge silenciosa, mostrando sus heridas, muda de razones, muerta entre los vivos. Soledad es niebla, tan espesa que ni los muertos la cruzan. Hoy, asomado a mí mismo, he visto su rostro, perfil infinito de la impotencia. Se abre para nadie, se cierra para todos. Dios guarde a los hombres de su mano de piedra. Vendaval. Yo también puedo escribir los versos más tristes esta noche. Como un presagio, el vendaval ha salpicado mi corazón. Ha saltado desde las tinieblas, recordándome quién soy. Puedo escribir con él que todo es oscuro, que mi horizonte se ha borrado, que ya solo ondean las banderas del recuerdo. Como el monstruo de la razón, como la sombra prohibida, como los ojos sin fin de la noche, así ha saltado el vendaval sobre mi soledad. Y yo, sin timón, me he ido con él. Quizás, algún día, mi proa despierte con el alba, mientras solo los cuchillos del vendaval descargan hielo en mi corazón. Mientras, yo también puedo escribir los versos más tristes esta noche. Puedo escribir la tristeza, porque yo mismo soy la tristeza. Nostalgia. Llueve sobre mi corazón, es el agua seca de la nostalgia, la añoranza de un amor perdido. Nostalgia de los colores redondos y cósmicos en la pizarra sin fin de mi niñez. Nostalgia del que busca la luz en las cuencas de la calavera terrestre. Nostalgia del desterrado entre desterrados. Nostalgia, en fin, por los dioses que un día me engendraron y abandonaron. Nostalgia de mi verdadera patria, intuida solo en la noche blanca de la Vía Láctea. Otra vez llueve tristeza sobre mi corazón. Nada es igual. La tristeza se ha hecho vertical y anida, negra y silenciosa, en los cipreses de mi soledad.
ya nada es igual. La que buscó la luz se ha ido de la mano de la luz. Aquí, en esta orilla, quedan las lágrimas contenidas y el pañuelo blanco de un sentimiento. La tristeza se ha hecho vertical y nos hiere, negra y silenciosa, en el corazón sin corazón de tus ausencias. Ya nada es igual. La muerte, con su visita horizontal, ha plantado tristezas verticales. Ya nada es igual. Tarde, una vez más. El abismo se abre a mis pies. La vida se ha encabritado. En mis manos, desmayadas, solo hay niebla. He llegado tarde, una vez más. Sin querer, he descubierto el árbol de la vida. Pero mi rostro, prematuramente muerto, solo mira ya hacia sí mismo. Mi tiempo ha pasado. El sol se ha derramado entre mis dedos. No recuerdo el color de las estaciones. A mis pies solo veo la brecha del fracaso. El amor se burla desde la otra orilla. El amor, para mí, es solo el eco de una juventud perdida. He llegado tarde, una vez más. Esta noche. Esta noche, amor, se ha arrugado el papel de mi corazón. Esta noche, amor, te he dicho adiós. Solo la mar, amor, acompaña el largo camino hacia mí mismo. Solo la mar, amor, toca arrebato por mi despedida. Solo la mar, amor, llena la desolación de mis manos, lejos de las tuyas. Esta noche, amor, bajo la soledad en blanco de las estrellas, abro la fosa donde caerán los recuerdos. Esta noche, amor, antes de partir, quiero morir definitivamente. Morir, como en un sueño, con tus manos entre las mías. Esta noche, amor. Malito, a Manuel Gallardo. Hay sangre de fuego en mi torrente, y en mis ojos de halcón, niebla y nieve. Fui niño sin saberlo, me vi hombre sin quererlo. Dicen que soy amor de medianoche, soy hielo y abrazo en la candela de las malas lenguas. Dicen que me estiro en la soledad, como el ciprés en el frío del alba. Dicen que soy mujer sin perfil, dicen que soy hombre muerto para el amor. Dicen tantas cosas, se equivocan todos. ¿Quién adivina que el universo juguetea entre mis dedos? ¿Quién sabe que lloro sin llorar? A veces, soy vela sin viento, y también macho que brama su locura. Soy corazón de plomo cuando me hieren. Soy cristal para el hermano y lanza para la venganza. ¿Quién rasgó el velo de mi templo interior? ¿Quién conoce la soledad de mis inviernos claros? Dicen que soy, y no soy. Dicen que ni sufro ni padezco. Se equivocan todos. Bebo muerte y nacimiento en cada sueño. Soy hermano de los que me aceptan. Mi madre es la cuna transparente del Todopoderoso. Voy por la vida con la frente alta. Puedo ser legión y flecha solitaria. Soy amor en cada signo, amigo cuando no quedan, mujer fiel sin ser hembra, hombre cuando se presenta. Soy ángel sin estela, bruma a veces, otras oro, plata y siempre Manuel Gallardo, malito, para quien lo quiera. Al final del libro hay una intervención más de Benítez, o sea, exenta de poesía, es decir, no es poesía, sino es una prosa, que responde a la pregunta, ¿y por qué a solas con la mar? Esta es la respuesta que Benítez brinda al lector. Es decir, responde, ¿por qué un libro de poesía, no?
¿Por qué este súbito y aparente golpe de timón? Quizá porque las sorprendentes revelaciones encontradas a lo largo de más de 3 millones de kilómetros recorridos, como una crisálida, están buscando otra vía de expresión, otros vuelos, otras singladuras, otra sintonía. Y a solas con la mar, a solas con el mundo y a solas con Dios, aparece un nuevo viejo mensaje, donde solo soy un instrumento. Un tesoro informativo que no es mío, un mensaje que nos fue regalado hace 2000 años y que eclipsa la anécdota, el dato y la ciencia. Un mensaje que forma parte de nuestro patrimonio y en el que, como un involuntario mensajero, me encuentro inmerso y comprometido. Un mensaje que ahora, como un moderno juglar, me honro en entregar, pregonar esas otras realidades para que millones de hombres comiencen a viajar conmigo, es decir, con él. JJ Benítez.